السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والوفا. أما بعد. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi keluarga besar Masjid Nur Muhammad, tor sadhâjâ para jamaah rahimakumullah. Nyarèng bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ areng-sareng amojhughâghi pojhi sokkor dâ' ka hadiratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, biqauli alhamdulillahi rabbil alamin. Sè ka'dimma ta' sakabbhinna orèng sareng Allah èparèngè kenceng atèndhâk bâgi sokona entar ka masjid. Ta' sakabbhinna orèng sareng Allah ètakdir kaangghuy bisa asholat berjamaah, kong-langkong bisa èlaksana'aghi neng è masjid, neng è sèttong tempat sè èkasennengngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pèra' rèng-orèng sè sareng Allah dârâjhâddhâ èangka'a sè èparèngè kenceng entar ka masjid. Pèra' rèng-orèng sè dhusana èsapora'a sareng Allah sè èparèngè kenceng berjamaah ka masjid. Orèng-orèng sè kadhi ka'dinto sè ètakdir sareng Allah atèngka entar ka masjid berjamaah neng è masjid. Dâlem sèttong hadis, Rasulullah adhâbu, "ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا؟" Ca'èpon Rasulullah, "Endâ' enjâ' bâ'na bân ko' èberri'âna petunjuk tentang sesuatu sè bisa ngosot kasala'an, sè bisa ngosot dhusa, sè bisa ngosot kalopodhân, ويرفع به الدرجات, bân bisa ngangka' dârâjhât." قالوا, para sahabat pas mator dâ' ka Rasulullah, "بلى يا رسول الله, èngghi ya Rasul. Kasokan abdhina sadhâjâ èparèngè onèng tentang amalan sè bisa ngosot kalopodhân bân bisa ngangka' dârâjhât." قال, Rasulullah pas adhâbu, "إسباغ الوضوء عند المكاره." Sè partama, ka'dinto, masamporna wudu neng è bâkto-bâkto sè ta' èkasennengngè sareng abâ'. Sala sèttongnga, èngghi bu-subu nèka. Lep-cellep, acora' bhângo asapo'a ca'èpon napso. Bubessa napa polè tek-kartek, buh. Pon nantang ka abâ'. Ma' acora' asapo'a, pajâgâ'â, asapo'a, na pajâgâ'â. Padahal jhât sètan nè mon bâdâ rèng tèdung, ka'dinto andi' tello' talè sè ètalèyaghi abâ' nè. Dhâddhi mon abâ' nèka endâ' jâgâ, maksa kaangghuy jâgâ, sèttong pèra' bukka'. Embu paksa polè, paksa awudu, lepas polè. Nèka jhâ' neng-enneng lastarè awudu, nyeddhâ polè. Ghibâ mangkat pas ka masjid, asholat, lepas tello' talèna sètan. Mana nantang ka abâ', tantangan nèka. Tapè jaminanna, orèng sè bisa maksa abâ'na awudu samporna pagghun ta' ru-kaburu, èpasamporna bessowan-bessowanna pagghun, èpasamporna sunnah-sunnahnya pagghun, jaminanna ca'èpon Rasulullah, dhusana èhapus, dârâjhâddhâ èangka'. وكثرة الخطى إلى المساجد. Nomor dua, amalan sè bisa ngosot dhusa bân ngangka' dârâjhât, mabânnya' atèngka' entar ka masjid. Mabânnya' atèngka' entar ka masjid. Satèngka'an ngosot dhusa, satèngka'an ngangka' Dârâjhât, bahkan neng è hadis laèn, satèngka'an ngosot 10 dhusa, satèngka'anna polè ngangka' 10 dârâjhât. وانتظار الصلاة بعد الصلاة. Termasuk amalan sè bisa ngosot dhusa bân ngangka' dârâjhât, ngantos solat, lastarèna solat. Lastarè asolat, ngantos solat. Dhân kaulâ panjhennengngan mangkèn lastarè asolat subuh, tamen langsung è atè. Engko' ngantosa solat dhuhur. Ghustè, abdhina asolat dhuhur dhâggi', Ghustè. Mon tapalang abâ' pon ècabut jhâ' ghi' bân-abân lagghu sareng malaèkat maot, maka abâ' cateddhâna matè dâlem kabâdâ'ân ngantos solat. Kan bissa, ya. Matè dâlem kabâdâ'ân ngantos solat. Tamen è atè, "Ghustè, abdhina hadirâ polè ka kajiyân neng è lagghuna subuh." Maka mon abâ' dhâggi' maghrib temmo pon èlang nyabâ, maka cateddhâna bâdâ è dâlem ngantos kabhâghusân. Kan kobâsa. Tekka' sambi akon-lakon, èngghi, tekka' sambi asamowan. Sambi nokangè saompama, sambi maso' ka kantor, sè maso' kantor. Kèng mon lastarè asolat pon ètamen è atè, engko' ngantosa dhuhur, bhâjângnga dhuhur, solat dhuhur. Aberjamaah polè engko' dhâggi'. Kan lebur kerrèn mon iyâ. Mon abâ' matè, matè dâlem kabâdâ'ân ngantos solat berjamaah. فذلكم الرباط, ca'èpon Rasulullah. Ka'dinto adalah ketaatan. Dingèrèng jâ-kajâ, cellep-cellep. Nèka bânnya' akep-sadekep, Mas Ewan. Cellep nèka berarti. Para rabu sè samè molja, alanjuttaghi pamaosan hadis. Samangkèn nèka dâpa' ka hadis sè nomer 11 ampon. عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب رضي الله عنهما قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. رواه الترمذي والنسائي. قال الترمذي: حديث حسن صحيح. Bâdâ hadis dâri Sayyidina Hasan, dâri Abi Muhammad, ya, ngènten. Sèra Abi Muhammad ka'dinto? Abi Muhammad ka'dinto Hasan bin Ali. Lakobbhâ kunyana ka'dinto Abu Muhammad, eppa'na Muhammad. Berarti andi' pottra Muhammad. Akadhi dhân kaulâ ngaghungè pottra Kamil, berarti kan Abu Kamil, eppa'na Kamil. Ka'dinto eppa'na Muhammad. Asmana sèra? Hasan. Pottrana Sayyidina Ali. Pottrana Sayyidatuna Fatimah. Ka'dinto yang aparèng onèng hadis. Lah, beliau ka'dinto sibti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa raihanatihi. Beliau ka'dinto kompoyya Rasulullah. Bahasana ka'dinto ngangghuy sibtun. Dalam bahasa Arab, untuk alafat-aghi kompoy, ngoca' kompoy nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ ngangghuy istilah hafidun, bâdâ ngangghuy istilah sibtun. Kompoy dâri ana' lakè' nèka hafid. Kompoy dâri ana' lakè'. Manabi kompoy dâri ana' binè', sibtun. Nah, makana Sayyidina Hasan èdhâbuwi sibti Rasulillah. Kompoyya Rasulullah dâri pottrè, bânnè dâri pottra. Karna tra-pottrana Rasulullah sèdhâ ghi' kana', ghi' kènè'. Pottrè, dâri jalur pottrè, dâri jalur pottra binè'. Karna ka'dinto pottrana Sayyidah Fatimah binti Rasulillah. Wa raihanatihi, ka'dinto yang sayangannya Rasulullah. Beliau sangat menyayangi kompoyya Sayyidina Hasan, Sayyidina Husin, termasuk Zainab, termasuk Muhassin, bâdâ dhâbu Musin, bâdâ lèma' kan ka'dinto. Lah, Hasan ka'dinto salah satu kompoy sè sareng Rasulullah èdhâbuwi. Bâkto Rasulullah menggendong Sayyidina Hasan, beliau adhâbu, "Kompoyya engko' rèya, ana'na engko' rèya," tapi sè maksud kompoy, tapi bahasanya ibni hadza. "La'allallaha yuslihu bihi baina fi'ataini 'azimataini minal muslimin." Samoghâ'â dengan kompoyya engko' sè rèya, dua kelompok besar umat Islam akan bersatu. Ternyata ongghuwân ongghu. Setelah Sayyidina Hasan ka'dinto ampon dewasa, kan bâkto wafatta Rasulullah, Sayyidina Hasan omor 7 taonan. Karena beliau lahir setelah Kanjeng Nabi Muhammad 3 taon bâdâ è Madinah. Dan Rasulullah wafat sekitar napa? Wafat ke-10 Hijriah. Berarti beliau omor 7 taonan è bâkto sèdhâna Rasulullah. Nah, beliau ini ternyata terbukti ketika beliau dewasa mewarisi kekhalifahan, kekhilafahan. Ternyata di satu kelompok lain ada yang mendakwahkan dirinya sebagai khalifah. Èngghi ka'dinto Muawiyah bin Abi Sufyan. Hampir terjadi bentrokan antar dua kelompok ka'dinto. Sering hampir terjadi permulaan-permulaan pertikaian, atokaran antara dua pengikut, pengikutnya Sayyidina Hasan bin Ali sareng Muawiyah bin Abi Sufyan. Tapi dengan kebesaran jiwanya, akhirnya Sayyidina Hasan ka'dinto rela melepaskan jabatannya. Èpakompol ka Muawiyah bin Abi Sufyan demi ajâgâ dârâna umat Islam, ma'lè ta' terjadi perang saudara, ma'lè ta' terjadi pertumpahan darah sataretanan. Diserahkan bersatu ka'dinto. Makana è taon ka'dinto èkoca' Amal Jamaah, tahun persatuan. Yang sebelumnya terjadi pertikaian, perpecahan, bersatu ketika kepemimpinannya Sayyidina Hasan diserahkan ke Muawiyah bin Abi Sufyan. Ada kisah tragis tentang beliau. Beliau ka'dinto sèdhâ èracon. Sèra sè aracon? Sè aracon ka'dinto rajina sè anyama Ja'dah. Beliau sèdhâ èracon. Ma' bisa saka'dinto, ternyata rajina Sayyidina Hasan ka'dinto tergoda dengan kekayaan dan kepangkatan. Èbhuju' sareng Yazid bin Muawiyah, putra mahkota. Karena walaupun ta' dhâddhi khalifah, ternyata umat nèka tetep panganggebbhâ ka Sayyidina Hasan luar biasa. Apa yang didhâbuwaghi beliau ètoro'. Sehingga tetep terjadi kecemburuan, kata'nyamanan ka Muawiyah bin Abi Sufyan, termasuk ka Yazid bin Muawiyah, putra mahkota. Ècacaè rajina Sayyidina Hasan. Mayu, bâ'na bân ko' èberri'ana pèssè 100.000 dirham. Manabi dirupiahkan ya sekitar 1 M 50 jutaan. Ya èberri'ana pèssè, Pak. Ya tarèma. Kèng, lakèna bâ'na racon. Mon dhâggi' lakèna matè, tennang. Èkabinè engko'. Tantangan ya, karè binè èngghi, tantang. Tè-ngatè, Pak. Mè' temmo bâdâ sianida, mè' bâdâ sianida. Nèka ternyata bahaya ternyata. Ketika bâdâ binè tergiur, tergoda dengan kekayaan, kepangkatan, nèka tantangan. Sè nyacaè putra mahkota yang akan menggantikan kekuasaan ayahnya. Èkabinè, mon la matè lakèna, tennang, èkabinè engko'. Akhirnya dilaksanakan. Èracon Sayyidina Hasan. Ketika beliau songkan, sempat manggil adiknya Sayyidina Husin. "Husin, engko' mon matè, engko' mon matè, kobhurraghi neng è dhi'ânna kakè, è dhi'ânna emba. Engko' marè aizin la ka Aisyah, marè aizin ka Aisyah. Dan Aisyah mengizinkan bahwa mon engko' matè ta' arapa, èkobhurraghi neng è seddi'na kakè. Tapè ca'èpon Sayyidina Husain, entos ghâllu Hasan. Cora'na, keinginanna bâ'na akan dihalang-halangi oleh orèng-orèng sè iri ka bâ'na. Tidak akan dibiarkan bâ'na bersanding bersama kakè. Ternyata terbukti. Ketika sèdhâ nèka èhalang-halangi. Tapè ca'èpon Sayyidina Hasan, "Iyâ mon ko' ta' èbâghi kobhurraghi dhi'na kakè, ta' arapa engko' kobhurraghi neng è Baqi." Terjadi ketika beliau wafat, mau dilaksanakan wasiatnya èkobhurraghi è seddi'na Rasulullah, dihalang-halangi ongghu. Dihalang-halangi ongghu. Ternyata beliau dihalang-halangi oleh sekelompok orang sè ghi' safamilian. Ghi' safamilian jhughân sekitar tello popo napa pa' popo. Èngghi biyasa, ya, tantangan kan dari keluarga besar sè bânnya', èngghi. Dakwah nèka palèng rajâ tantanganna dari dâlem. Dari dâlem, dari sakanca'an dhibi', kan èngghi? Dari keluarga dhibi', dari tarètan dhibi', biyasa. Biyasa nèka memang tantangan dakwah. Mulai dhimèn nga' nèka para nabi, termasuk ka para sahabat, biyasa saka'dinto. Dihalang-halangi, akhirnya ditengahi oleh Abu Hurairah. Ditengahi, terjadi kesepakatan, akhirnya Sayyidina Hasan ka'dinto èkobhurraghi neng è Baqi. Pokok mon maso' ka pamaso'an plak, pas neng è sebelah kanan, ènto neng è keluargana Rasulullah è Baqi. Terè takbir dâpa' sadhâjâ èngghi. Para rabu sè mamolja, Sayyidina Hasan adhâbu saka'dinto, "Hafidtu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Engko' afal atau bisa èmaknaè engko' ajâgâ dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sèttong hadis. Bâdâ hadis dhâbuna Rasulullah sè bân sèngko' èjâgâ dâri beliau. Hafid nèka mon ghi' ka'dinto kan orèng sè afal Qur'an nèka, ca'èpon rè ka'dinto. Manabi nèng hadis Al-Hafid nèka sè pon afal 300.000 hadis. Nèka mennengnge hadis. Kèng Hafid Sumenep nèka kan Qur'an ta' afal, hadis ta' afal tong bâlekka'. Nèka Hafid Sumenep. Saporana, Pak, mè' bâdâ sè anyama Hafid. Mè' bâdâ, nah. Beliau adhâbu, ajâgâ sèttong hadis, memelihara, menghafalkan satu hadis dari Rasulullah. Napa hadisnya? "Da' ma yaribuk ila ma la yaribuk." Kèndhâ' hadisnya. "Da' ma yaribuk ila ma la yaribuk." Simpel lah ya, tinggalkan yang meragukanmu. Tinggalkan yang meragukanmu, ambillah yang meyakinkan. Tinggalkan apa-apa yang meragukanmu dan ambillah apa-apa yang meyakinkanmu. Adinaa bâ'na ka parkara sè maragu ka bâ'na, kala' parkara sè mayakin ka bâ'na. Da' ma yaribuk ila ma la yaribuk. Tinggalkan yang meragukan, ambil yang tidak meragukan. Simpel nèka, tapè ternyata dari hadis sè sesimpel ka'dinto, bânnya' hokom sè kalowar dari hadis nèka. Baik dari segi munakahat, muamalat, ibadah, bân samacemma, sanget bânnya' hokom-hokom sè kalowar dari hadis ka'dinto. Salah satunya neng è munakahat, salah satunya neng è ibadah. Conto panjhennengngan seumpama, audu, andi' udu panjhennengngan. Bit-abidhân panjhennengngan ka'dinto moragu. Engko' udu bhâtal apa enjâ'? Bhâtal apa enjâ'? Mon cè' awalla andi' udu, berarti sampèyan nèka tettep ghi' andi' udu. Karena yang yakin kan sè èlakoni pertama. Yakinna sampèyan sè ragu kan bhâtal. Bhâtal, maka tinggalkan sè bhâtal. Nèka jhât sè ta' ragu, sè yakin kan nèka. Bhidhâ mon sampèyan sabellunna ta' andi' udu. Bit-abit pas ragu. Apa audu? Apa enjâ'? Ah, nèka bâlik nèka. Berarti sampèyan sombong nèka ta' andi' udu. Anapa? Karena sè èkaragu sampèyan audu napa enten. Tinggalkan itu. Karna sampèyan aslina jhâ' ta' andi' wudu. Nèka hokom kan, kan, ya? Jhâ' lik-bâlighi. Dhâddhi mon sampèyan andi' wudu pas ragu, berarti andi' wudu. Kèng mon sampèyan ta' andi' wudu pas ragu, berarti ta' andi' wudu sampèyan. Juh, jhâ' angghep andi' wudu laju pas lep-cellep, wah, ampon, jhâ' agak jhâ' laèn. Jhâ' pas angghep-angghep. Mon jhâ' ta' andi' wudu pas ragu, aragu awudu, berarti sampèyan jhâ' ta' andi' wudu. Termasuk hokom nga' nèka, sampèyan saompama bâdâ è dâlem masjid, pon. Pas bit-abidhân, è tabu' nèka nyè-monyè. Tabu' anyè-monyè. Bit-abit sampèyan ragu, "Apa kalowar ka dubur, ya, apa enjâ'? Kalowar sesuatu apa enjâ' dâri dubur?" Bhâtal enten wudu'na nèka? Enten ta' bhâtal. Ca'èpon Rasulullah, "Mon bâ'na rèya ragu-ragu, mon bâ'na ragu-ragu, kalowar sesuatu apa enjâ' dâri dubur, maka bâ'na jhâ' kalowar dâri masjid," ca'èpon Rasulullah. "Sampè' bâ'na yakin ngèdhing monyè atau bâ'na ngèdhing bâu, buru ghânèka bhâtal." Mon pon jhât ngèdhing monyè, set, berarti bhâtal. Mon ta' sampè' ngèdhing ghânèka, ai, cora' kalowar, cora' enjâ' anyar. Berarti enten ghânèka. Sampè' sampèyan jhât ngèdhing sesuatu, set, atau dhudhân, napa polè dhudhân, tessettan. Atau sobung monyè kèng bâdâ bâu. Kan mon kan dhi'na dhibi' tengngen lagghu. Bhânten. Kan èngghi kan? Laèn, bâuna dhi'na dhibi' bân dhi'na rèng laèn, laèn. Pagghun tengngen mon kan dhi'na dhibi'. Ta' ngèdhing monyè ponapa. Kèng ghu'-serghu'. Bâuna nèko rè. Kalowar pas awudu mon nga' ghânèka. Nèka hukum èngghi. Nèka hukum dâri ka'dinto. Termasuk polè solat dâri hadis nèka. Panjhennengngan solat. Asolat zuhur. Bit-abit nyan pas ragu. Ollè tatello' apa pa'-empa' ya? Kan biyasa mon ma-koma kaulâ bân sampèyan mon asolat kan polè ngalèlèng. Nah, polè jân-ojânan coba. Èpatoro'è sassa'an sareng binè'. "Mas, engko' entara ka kajian, Mas." "Oh iyâ, Dek." "Sènga'. Jârèya engko' nyassa la 2 arè ta' kerrèng-kerrèng. Jâgâ yâ, Dek." "Sènga'." "Iyâ, Dek, mangkat sini. Takbir masih bawa." Ondhem mulai. Wah, ampon sè pèkkèran, ai. Arèya alèng-alèlèng pèkkèran di budina ragu, ai. Ollè tatello' apa pa'-empa'? Tatello' apa pa'-empa'? Berarti tello'an, ya. Karena empèyan sè ragu neng empa'. Kan èngghi, kan? Neng tello' kan yakin, ya. Sè èkaragu empèyan neng empa'. Mon bâdâ ragu antara bânnya' bân sakonè', neng sè bânnya' yang diragukan mon apa saongghuna. Tello' apa empa'? Tello' apa empa'? Ta' osa bingung, tello'. Potos, lah. Jhâ' ghi' atokar ghânèka, ghânèka. Adebat ghânèka, ngibâti. Tello' empa', ampon. Tello' apa empa'? Tello' berarti tamba pas tong lagi. Ka'dinto hokom, èngghi. Hokom da' ma yaribu ila ma la yaribu. Da' ma yaribu ila ma la yaribu. Bhidhâ bân sambelliyân ajâm, polè. Nèka man-kamman ghi hadis sè jhât ghândhâ', da' ma yaribu ila ma la yaribu, nèka. Nèng urusan sambelliyân, panjhennengngan ngaghungè ajâm. Ajâm kan halal, ghi. Tapè bisa èdhâ'âr manabi sambelliyânna nèka sesuai syara', sesuai syariat. Bit-abit embiyan pas ragu lastarè sambelli. Arèya èsambelli sesuai syara' apa enjâ'? Sesuai syara' apa enjâ'? Maka ghânèka haram ka embiyan. Sampè' embiyan yakin bahwa ajâmma jhât èsambelli sesuai dengan tuntunan syariat. Anapa? Aslina jhât ta' ollè èdhâ'âr ajâm mon ta' èsambelli sesuai syariat. Hokomma, nèka hokomma kan saka'dinto. Hokomma saka'dinto. Kadhi napa mon bâdâ saka'dinto kejadian? Bâdâ orèng lakè' pas ngoca' sambel. Arowa mano' sè ko'-nongko' ra, arowa mon jhât ellang, tang binè cerai. Tonganna ngoca', "Iyâ, mon mano' sè ko'-nongko' rowa ternyata bânnè ellang, binèna engko' sè cerai," ca'èpon tonganna. "Iyâ la, kèng mon ellang binèna engko' cerai," ca'èpon tonganna. "Iyâ, kèng mon bânnè ellang, binèna engko'." Iyâ. Ternyata sebelum tampa' napa ellang napa enten, ngabbher. Cet, ngabbher. Kan ta' onèng abâ'na, mon. Ella, apa bânnè? Tonganna bâdâ ta' onèng jhughân. Kadhi napa, napa terjadi perceraian ka binè? Bhunten. Karena abâ' padâ ta' onèng, padâ ragu. Ellang napa enten? Padâ ta' onèng. Mau memastikan ellang ta' onèng, jhâ' mon ngabbher. Mau memastikan bânnè ellang èttonganna ta' onèng. Maka kedua-duanya tidak terjadi perceraian. Jadi, itu hukum. Seumpama terjadi kadhi ka'dinto. Bhidhâ bân powasaan molè. Powasaan. Atau pajhâr apa enjâ' ya? Atau pajhâr apa enjâ'? Ollè enten adhâ'âr, ollè. Kèng sè lebbi tè-ngatè meninggalkannya. Mon ghi' ta' yakin metto pajhâr, ollè pagghun adhâ'âr. Kèng lebbi tè-ngatè meninggalkannya. Tapè ghi' kèngèng ka'dinto. Sampè' benar-benar yakin bahwa pajhâr sodik ampon terbit. Kèng nyo'ona ghi, tè-ngatè saka'dinto, ya, pompong enga', ra' powasaan jhughân, ya, sanapa bulân. Pompong enga'. Kadhâng orèng ka'dinto sè ambuwâ ngantos adzan. Kan ghi, ngantos adzan. Adhu, or masaè. Bilâ adzan buru ambu. Pengumuman. Pajhâr sodik ghârâ pon terbit sebelum adzan. Anapa? Karena adzan setelah terbitnya pajhâr. Torè, cernahi, cernahi. Cernahi. Orèng sè adzan pasti setelah memastikan bahwa pajhâr sodik terbit, kan ghi? Ta' kèra adzan mon ta' sampè' yakin, mon ta' sampè' benar-benar yakin pajhâr sodik terbit. Ketika pon yakin, buru adzan. Makanya ada waktu ihtiyat, waktu tè-ngatè. Oh, pajhâr sodik, seumpama pokol 3.54. Seumpama. Biasanya ada waktu ihtiyat, entah 2 menit, 3 menit, 4 menit. Dari yang diprediksi mettona pajhâr sodik. Berarti adzan pasti setelah mettona pajhâr. Maka mangkana ngantos adzan sè ambu. Berarti mon ghi' adhâ'âr adzan buru ambu, sabellunna mèyan ambu metto ora pajhâr. Kèyan, tè-ngatè. Mangkana pas bâdâ tradisi imsak. Imsak. Ghârâ sangghuna èpakontahan. Jâgâ, jâgâ, arapa metto pajhâr. Sènga' èbhâsa'aghi pangghâmpangnga. Imsakan. Jâgâ, jâgâ, jâgâ. Sènga' molaè tahan. Arèya para' mettowa pajhâr la. Ayo dhuli, sè ngakan pamarè-marè, sè ngènom pamarè-marè. Jhâ' ghi' metto pajhâr. Nèka maso' cerdas jhughân kan, mabâdâ tradisi imsak nèka. Anapa? Nèka warning ka orèng sè asaur bahwa para' mettowa, mon ta' è-warning kan manyamana jhârukong. Wah, mako bessa. Yah, karè sakonè'. Bilâ adzan buru ambu, ta' bisa, tan. Pajhâr metto pon ghâruwa. Bânnè adzan pas ngeppas bân mettona pajhâr, ta' kèra. Pasti adzan lastarèna mettona pajhâr. Pon, paham ka'dinto ghi? Èngghi. Nah, hadis ka'dinto, "Da' ma yaribuka ila ma la yaribuk," adhingghâl sè ragu menuju sè yakin, nèka sebenarnya ahubungan dengan hadis sebelumnya. Napa hadis keenam ngasa'aghi kan bâdâ, "Innal halala bayyinun, wa innal harama bayyinun, wa bainahuma umurun musytabihatun la ya'lamuhunna katsirun minan nas." Sè halal jelas, sè haram jelas. Sè halal mon jelas, yakin, oh, rèya halal, jelas. Sè haram jelas, yakin, bâdâ sè maragu ka abâ'. Napa? Sè syubhat ghânèka. Èkoca'a halal ta' halal, èkoca'a haram ta' haram. È ka'dinto ulama pas berbeda. Bâdâ adhâbu syubhat itu haram. Dâri ka'emma ma' pas bisa apendapat bahwa syubhat itu haram? Lanjutanna hadis, "Famanittaqa syubuhati faqad istabra'a lidinihi wa irdi." Orang yang menjaga dirinya dari syubhat, èjhâuwi sè syubhat, maka salamet agama dan kehormatannya. Berarti mon ta' menjaga dirinya, abâ'na tercabbhur ka syubhat, berarti kan tacabbhur. Ta' salamet berarti, ya, agama dan kehormatannya. Ini pendapat pertama. Pendapat kedua adhâbu syubhat itu halal. Bâri' kamma lanjutanna hadis nèka. Karra'i yar'a haulal hima yushiku an yarta'a fihi. Terrosanna hadis. Ca'èpon ka'dinto, oh, enjâ', ta' haram jâ' syubhat. Karena ca'na Rasulullah, orèng sè alako syubhat, enga' orèng ngowan embi' è seddhi'ânna daerah larangan. Kan kita maso'. Haulal hima, di sekitar area larangan. Berarti bânnè neng è laranganna, di sekitarnya. Berarti syubhat bânnè larangan, cuman pèt-mèpèt. Tapè masalahna, mon pon pèt nyarèmpèt, nyeddhing biasana lako nèka. Makanya lebih saè ditinggalkan. Maka bâdâ ulama adhâbu tentang hadis ka'dinto, hadis nèka adalah anjuran. Da' ma yaribuk ila ma la yaribuk. Walaupun implikasi hukumnya luas, bâdâ sè sampè' wajib meninggalkan. Bâdâ polè adhâbu urusan syubhat, adhâbu, "Iyâ, iyâ, iyâ, mon la syubhat, syubhat. Ta' osa hokomè halal bân haram." Mon la Rasulullah dhibi' ta' ngokomè halal, Allah ta' ngokomè halal, Rasulullah, Allah ta' ngokomè haram, ma' pas abâ' sè ngalalaghi bân ngaramaghi, Allah neng-enneng la. Maka sebaiknya dihindari. Ka'dinto sè pas èkoca' orèng sè wara'. Panjhennengngan mon èondhâng moso orèng sè terkenal korupsi, dâtengnga napa enten? Torè dâteng napa enten? Ma' pon semmes, amplop tebel. Wah, kèr-mèkkèr mon tèpès, dâddhi nara. Yang pas ngèdhing kabhâr, sajutaan, kana. Ah, sajutaan, ya. Ma' mangkat, ya, masih corak. Seumpama bâdâ rèng ngundang kita, bâdâ rèng ngundang kita. Entah orangnya pun terkenal sebagai orang sè koruptor, ahli korupsi, atau jhât malèng orèngnga, atau di usaha-usahana usaha haram. Kadhi napa? Abâ' kèngèng napa enten hadir? Mon jhât orèng ghânèka ta' andi' usaha laèn salaèn usaha sè haram, ta' kèngèng hadir. Bâdâ orèng andi' usaha, usahana ajhuwâl minuman keras, ya. Sobung usaha laèn, maka ta' kèngèng haram. Mon ghi' andi' usaha laèn, mon ghi' andi' usaha laèn, salaèn andi' toko minuman keras, ternyata adhâghâng ajâm, napa ènggi? Atanè, napa hasil pertanianna èjhuwâl, maka kèngèng. Karena ghânèka ada kemungkinan halalna polè ghi'. Salaèn sè haram, bâdâ arta halal. Kèngèng, kèngèng kita hadir. Karena kita berhusnudzon, onjâ, arèya sè disuguhkan ka para tamu, para onjhângan rèya pastè dâri sè ollèna atanè. Arèya dâri ollèna sè ajhuwâl ajâm, bânnè sè dâri minuman keras, bânnè sè dâri korupsi. Kèng mon jhât ta' andi' usaha laèn, salaèn dâri sè haram, ta' kèngèng. Karena jelas. Kèng mon ghi' andi' usaha laèn, kèngèng hadir. Kèng lebbi tè-ngatè ta' hadir. Nèka waro', ya. Lah, tako' teppa' kasihan, mon ta' noro' kèya. Kèng mon bâdâ orèng sè hadir, ta' osa duding. Oh, iya, saya, empon, hokomma dhâbu kèngèng. Karena husnudzonnya abâ'. Mon jhât ghi' andi' usaha laèn sè halal. Duh, sèyang nèka mon nèngghâl. Ter bâdâ manfaatta ngghi. Ter bâdâ barokahna. Temmo bâk sèyang nèka mon èlanjuttaghi ngalèlèng nèka. Tekka' hadis sè kèndhâ, hukumanna bânnya' nèka. Èngghâl nè'-sakonè' ter bâdâ manfaatta, ter bâdâ barokahna ngghi. Saka'dinto, sadhâjâ sè saè murni dâri ajunanèpon Allah, kasala'an, kakhilafan murni dâri kabudhuwân pribadi bhâdhân kaulâ. Wa akhiran, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.